Pirita kloostri varemetesse paigaldati paarkümmend eesti- ja inglisekeelset infotahvlit. Seal on näiteks kirjas, milleks erinevaid ruume kasutati või mis leide on väljakaevamistel leitud. Suurem osa infotahvlitest on paigaldatud 1930. Kuni 80. Aastatel etapiti toimunud arheoloogilistel uuringutel välja kaevatud kloostriruumide varemeisse. Siia Pirita kloostrisse on paigaldatud terve hulk uusi infotahvleid, mis räägivad nii siis selle kloostri saamise ja taustaloost, selle kloostri rajanud pühadest Birgitiinidest, aga räägivad ka sellest hoonest endast. Järgmisel aastal plaanib linn asuda kirikuhoone põrandat uuendama ja ka müüre seest poolt renoveerima.